Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Banɛ ruac kɛ kui̱ Gambela, Gambela rol Ethiopia. Banɛ kulɛ ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn ti la Nuer tin kɔn tin cieŋ rɛy wec kä Gambela. Ɛnɔ, jɛn thɛny dɛ cianɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ dual cieŋä rɛy wec kä Gambela. Ɛn walɛ cäŋ kä 23 kä pay 1, ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam dɔ̱ŋ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Kɛn subscribe kiɛ kɛn imɛ jek, you know. Go̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ruac ɛmɛ den jɛ nyuak kɛɛl. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cieŋ naath kɛ jɛ, ni ri kɔn la Nuɛri rɛy wec kä Gambela. Kɛ nhiam Gambela kä ruaadɛ tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec. Ɛnɔ. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi kui̱c mɛn da̱a̱n tuɔɔk Gambela, kui̱ Gambela, Gambela tëë kä Western Ethiopia. Ɛnɔ, dɔ̱ŋ dee kui̱c ɛn ɣöö Gambela tëëni, go̱r jɛ ɛn ɣöö dee jɛ nyuak yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö di yɛn gua̱a̱th da̱a̱n tëë thi̱n di yɛn a ŋa̱c. Gambela ni ɣöö tëë wen ɛn diɛn, nɔmɔ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö di yɛn mi cɛ nɔmɔ di yɛn a ŋa̱c. Kɛ ɣöö ri̱w nɛn ti ŋuan kui̱c kɛn gua̱a̱th dan ti Gambela tëë thi̱n. Ɛnɔ. Ji̱n mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ kui̱c Gambela, bi ŋa̱c ɛn ɣöö Gambela wi̱c mi di̱i̱t ci wi̱c mi tɔt. Nɛmɛ ɛ kubri Gambela. Ɛnɔ. Ɛ jɛn kubri dan ɛn ŋook Gambela. Kui̱cɛ kui̱cɛ mi, ɛnɔ, kui̱cɛ wä kui̱cɛ mɔ, ti bär ti kui̱ yiër, ti Nuäär ti kui̱ yiër, kui̱cɛ thiakä. Ɛn Gambela ɛ wec kɛl kä wi̱i̱ tin bum ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy rol Ethiopia. Mɛn bi kɔn kulɛ guic thi̱n Gambela. A ta̱a̱ dan in cuc naath kɛ jɛ rɛydɛ. A ta̱a̱ cuc naath kɛ jɛ rɛy wec kä Gambela. Ɛ thilɛ mal mi gɔaa min nööŋ kɛ thi̱n kiɛ ta̱a̱ dan a cuc community kɛ jɛ. Community in dan a cuc ɛ community Nuääri. Ɛnɔ ci community ni nɛni diaal. Community Nuääri ta̱a̱ dan a cuc ɛ kɛ jɛ, ɛ jɛn dan in go̱r nɔ bä nyuak ɛ yɛ kɛɛl. Ko bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Gambela a wec mi tëëdi. Kä Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛŋu mi cuc naath kɛ jɛ, nɛy ti kɔn tin te rɛydɛ. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Gambela wec mi di̱i̱t, kɛ ɣöö jɛn tëë kɛ tia̱a̱ rɛy nhial mi la rɛy nhial a nyuur thi̱n. Ɛnɔ, ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö Gambela tëëkɛ tia̱a̱ rɛy nhiali ala ɛ dhɔr mi di̱i̱t, ci dhɔr mi tɔt. Ɛ dhɔr mi di̱i̱t mi cieŋ nɛy ti ŋuan cieŋ kɛ thi̱n. Ɛnɔ. Mi kɛn i̱ Gambela kɛn jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ciɛ dee ŋa̱c ɛn ɣöö Gambela tëëni. Tha̱a̱ŋ gua̱th la tëëni ti kui̱c ɛn ɣöö Gambela i̱ rol i̱ tëë ki Ethiopia kiɛ direction diɛn tëë thi̱n ɔnɛ. Ɛnɔ, nɛmɛ mi diaarɛ mi ɛ jɛn Gambela. Ɛn Gambela rɛydɛ ti do̱r da̱ŋ dhieec tekɛ thi̱n. Kɛn do̱r da̱ŋ dhieec ɛ tɔ majority rɛydiɛn ti kulɛ cieŋ kui̱c ɛmɛ kɛ Nuääri, majority kɛ Nuääri. Guɔ̱rkɛ kɛ Bär, Bär ɛ kɛ la rɛwdɛ mɔ kɛ ŋuan. Bär guɔ̱rkɛ kɛ Majaŋ, Majaŋ guɔ̱rkɛ kɛ Komo, Komo guɔ̱rkɛ kɛ Opo. Ti Highlander tekɛ thi̱n bä rɛy wec kä Gambela. Ɛnɔ. Ala Gambela kä ruaadɛ, mi kual lar ɛn ɣöö dual cieŋ rɛy wec kä Gambela, ɛn ɣöö ŋu mi dual naak jɛ rɛy wec kä Gambela, dual naak kɛ ɣöö thilɛ gɔy ti nɛn kɛ rɛydɛ kɛ gua̱th mi bɛr. Li̱w na rɛydɛ, ɛnɔ. Ɛn Gambela puɔ̱nydɛ ala 90% rɛy wec kä Gambela population kɛ Christiani. Kiɛ dee lar ɣöö 90% kɛ Protestant, 5% kɛ Orthodox, 3% kɛ Muslim, and 1% kɛ practice ni traditional religion. 1% puɔ̱nydɛ ɛ Catholic Church. Tëë rɛy wec kä Gambela, ɛn wecɛ guiɛn mɛ gua̱a̱th mɛ. Gambela rɛydɛ, tëë kä refugee camp. Kä refugee camp ni te wi̱nɛ mɔ, kɛ refugee camp ni, ti cuɔp kä ŋuan, dee lar ni ŋuan kiɛ diɔk. Yɔ rɛy rol Ethiopia kɛɛliw cuɔp kɛn ŋuan. Rɛy wi̱c kä Gambela kä ruaadɛ mi ku kɔn ruac thi̱n ɛ tɛmɛ cuɔp kɛn kä ŋuan. Ti Tharpam thi̱n, ti Jiwa thi̱n, ti Pinyudo tëë thi̱n. Kɛ naŋ diɔk tɔ̱ kä Gambela, ti kɛ piny Gambela. Mi ji̱n wi̱i̱ yɔ kä wec Ethiopia kɛɛliw, ti Asosa tëë thi̱n, Asosa jɛ la ŋuan diɛn ɛnɔ. Gambela tëë kɛ zone da̱ŋ ŋuan. Anyuak zone jathin, Nuer zone jathin, Majang zone jathin, kɛ wi̱c mi cɔal kɛ Itang special woreda, kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱nɛ tin te rɛydɛ. Bɛ bɛr bä tekɛ zonediɛn, ti Nuer tekɛ zonediɛn. Duundɛ nɛy ni ŋuan kɛn rɛy rol kä Gambela kɛ Nuɛri. Mɛn yɛr na gua̱a̱th ɛmɛ, marginalization dan a la̱tkɛ ɛ do̱r mi tɔɔr ɛn cɔal kɛ bɛr. Kɛ ta̱a̱ dan cik rɛy liŋ kɛ jɛ kɛ kumɛ federal kiɛ ta̱a̱ dan cieŋ kɛn kɛɛl kɛ jɛ. A rɛy kä Gambela tɛm la nath na̱kɛ thɛr ca tëk ca jɛ kɛ ɣöö thilɛ cut thɛr ram cɔl kɛ ca jɛ näk kɛ bɛr thɛr ca jɛ cɔl. Ca jɛ näk kɛ Nuɛr thɛr ram bi jɛ cɔl bä. La gula ŋuɛn Nuɛr mi ci Nuɛr wee lɛt kɛn mi jiäk ba kɔ kɛp kumɛ. Kɔ Nuɛr lɛt kɛ riɛl lat kɛ rot mi tɛm jɛ itok ba Nuɛr ba kɛp. Ala Nuɛr, they don't support one another, one thing. You know? Ala ti tuɔɔk ti kä Gambela, min kualɛ cɔl ni ɣöö dual ciɛŋä rɛy wec kä Gambela, a ta̱a̱ da̱a̱n ci riɛk cikɛ tuɔɔk kä jɛ. Kɛ jɛn gua̱th mɛ tämɛ ti kua̱r da̱ŋ rɛw ti kɛ thi̱n. Kua̱r da̱ŋ rɛw ti ruec ɛ tämɛ, ti ruec ɛ tämɛ rɛy kumɛ kä Gambela, kua̱r da̱ŋ rɛw ka thi̱n. Kua̱r da̱ŋ rɛw tɔ̱ni, kɛn kua̱r kɔn ruec ɛ tämɛ kä Gambela. Ŋot ɛ bä kɛ ben diɛɛr ɛ jɛn i̱, cɛ ce̱tkɛ dɔ̱ŋ dee mal dɛr te thi̱n. Dee mal dɛr te thi̱n, dee rik tin kɔn tin te kä Gambela ni kɛ gua̱th ëëdan cik ti ŋuan cik tuɔɔk ca Nuɛr ŋuan cak ni kiɛ ci ko̱r cik tuɔɔk. La lɛr ci bi ko̱r ɛn bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ, you know. Duundɛ ŋotdɛ. Ɛŋu mi no̱o̱ŋ dual ɛ tämɛ kä Gambela, mi dual na kɛ jɛ tämɛ, dual ciɛŋä rɛy wi̱c kä Gambela, mi kul tekɛ jɛn, mi kɔn lar topic ɛmɛ. Dual naath kɛ ɣöö nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë pay kum pay bɛ rɛc mëë ca kua̱r in nhiam mëë ca kɛ woc. Cɛ ku lɛt ciëŋni dee kɔn ëë ca näk kɛ 2014 ɛ wä jɔk mi ca kɛ pa̱r wec. Nikɛ wä diɛɛr ëë cu tuɔɔk kä ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti ca bi näk nɛy ti ji̱ di̱i̱ni. Ti la la̱t kumɛ. Ram kɛ rɛydiɛn ɛ ram mi mɔ ŋi̱i̱c mi teacher. Duundɛ jɔk duel gɔ̱r kä cua jɛ bi näk nakä jɛ kä Gambela Hospital kɛ bendɛ la kɛ jiɛɛndɛ duel gɔ̱r kä cua jɛ näk. Nɛmɔ riŋ mi ci tuɔɔk cu ɣän kɛ nɛy ti cuɔk kɛ bärɔw ɛn tämɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tuɔɔk kä Gambela. Ala tämɛ ci ciaŋ cɛ bɛc kɛ kɛn kɔn in da̱ŋ rɛw ɛ ti kiɛ diɔ̱k ɛ ti cɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi cɔɔr ɛ la̱r ɛn ɣöö cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kä wec ɛn cɔal kɛ Itang Special Woreda. Itang Special Woreda mat kɛ jɛ Nuääri, mat kɛ jɛ kɛ Bär, mat kɛ jɛ kɛ Cayni. Ɛnɔ. A lo̱ tɛmɛ ni nɛ riak kä Gambela wä bi na jal bɛ jɛ mɛth kɔ mi ci ko̱r cɛ tuɔk dee wä thɔŋ mi bin la riak kä Gambela. A lo̱ Gambela tɛm ruac kɔnɛ. Ci nɛy ti ŋuan ci kɛn wä rɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dual na la puɔ̱ny na la tëë pɛw pɛw. Mɛn ti thi̱n ɣöö ji̱n cäŋ ci ku ŋa̱c ɛn ɣöö ci mal ci ben. A ji̱n wi̱i̱ ba ji̱ target kiɛ ba ji̱ moc kɛ riɛk. Kua̱r da̱ŋ rɛw tin te wi̱i̱ kua̱a̱m guic kɛn waŋdiɛn ɛn ɣöö kɛn dee mal dee nöŋ kä Gambela. Misa Limitu ɛ Sheikh Bär ɛ jɛ la kuäär ɛ nhiam ɛ la president duŋ Gambela. Vice president ɛ wun Nuäärä Doctor Gatluak, Doctor Gatluak Run Jal. Ɛ ji̱ ramdan la vice president ɛ Nuäär ɛ kɛn nɛy kua̱r ëë ci kua̱r ëë nhiam ci kɛn kɛ gɛr kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi Gambela bɛ tekɛ ŋu bɛ tekɛ mal. But ɛ tɛmɛ ŋotdɛ wä Gambela wëë kɛ mi wëë jiäkä. Dual ɛn kun nal dual kɛ jɛ mi kui̱ ɛn ɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ dual kä ɣöö ji̱n mi ci rɔ lɛl ɛn ɣöö jäli rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela ciɛ dɔ̱ŋ ci mal cɛ ben la tëëk rardiɛn bi ji̱ wä näk run ba mal ba jɛ lɔ lat kɔɔri ci thuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ci wee wä ci li̱w thil ram bi lɛ diɛɛr kɛ jiɛn ɛmɔ. So ɛ jɛn lot ŋuɔ ɛ jɛn lot dual ciɛŋä rɛy wi̱c kä Gambela mɔ. Refugees ca kul näk ni kä di̱t thil ram mi diɛɛr kä kɛ run diaal ti la nɛy a lat ɛn ɣöö Gambela ŋu mi nak na thi̱n ŋu mi ti tuɔɔk ŋu mi ca nɛy ti kɔn ti nak na ŋu mi ci kumɛ kɛ thiec ŋu mi li̱w na kɛ jɛ mi ci wä ruac jɛ cɔal kɛ ji̱ ji̱n ɣöö ji̱ ram mi dan dɛk na. I̱di kä ji̱n nakä ni nɛɛku der yi̱k cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ci Gambela cɛ tekɛ dual mi di̱i̱t. Thiec ni ɣöö nɛnɛ, ɛ nɛy bi mal bi ben ɔ, ɛ nɛy bi bär bi kɛ näk Nuäär bi kɛn ɛ päl ɔ. Ɛ nɛy bi Nuääri bikɛ rɔ̱diɛn päl kɛ ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn bi defend ɔni. Ɛ bi ram ɛ ja̱l lɔr ɛ baŋ bia wi̱ni kui̱c bär kiɛ bi bar bɛ ben kui̱c Nuääri. Ɛ nɛy bi Nuääri kɔn la la̱t kumɛ cikɛ bi cieŋ kiɛ lɛt ɛ päw päw rɛy la̱t mi daan tekɛ thi̱n. Ciɛ tämɛ cɛ dual di̱t yɛn nööŋ kä nɛy ti kɔn la la̱t kä Gambɛlɛ. Dee lar cikɛ ram ruacɛ, you know, kä Gambɛla dual ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bä gua̱a̱th la̱t kɛ ɣöö ci tëkdu ci comfortable. Mi run ca ji̱ moc kɛ riɛk run kiɛ ca ji̱ näk, thil ram bi diɛɛr kɛ ji̱. Cɛ mëë ci tuɔɔk kä duɔth cuat kiɛ DC, nakä jɛ kä college dan ta̱a̱ thi̱n ram ruacɛ. So ti dual mi di̱i̱t tëë thi̱n rɛy wi̱c kä Gambɛla. Ɛ jɛn ɛ cuali dual ciɛŋä kä Gambɛla. Ŋotdɛ thilɛ mal mi ca ni guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci ben kä Gambɛla kɛ ɣöö mi tuɔɔk riɛk ni ciaŋ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ba kä address, ba nɛy ti kɔn la kɛ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ thiec. Dee lar ni mostly ni kɔn la nam ala nɛ kɛ police ni bär. Ya, kɛ police ni. Ɛ kɛ ni kɔn la nam ala target. Ji̱n mi cieŋ gua̱a̱th mi jiäk tëkdu bɛc thi̱n. Gaŋkɛ ji̱ ram mi dan bi ji̱ kulɛ wä moc kɛ riɛk, ram dan bi ji̱ kulɛ wä näk. How will you feel? You'll feel bad ɛlɔ̱ŋ. Guic rɔ ni wä thiec ji̱n gua̱n tɛɛr ram mɔ, kä ram mɔ jakä rɔɔdɛ kä wä ji̱n gua̱n tɛɛr. Dee mal dee rɔ kulɛ ben dee run ti ŋuan ŋot ɛ not yet. Mini car mini kueŋ piny gua̱a̱th mɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee Gambɛla dee tekɛ mal. Duɔ̱ɔ̱p diɛn guic kɛ jɛ mɔn ɣöö dee kua̱r da̱ŋ rɛw ti ca moc kɛ assignment kiɛ ɣɔ̱n ɛmɛ dee kɛn mal nööŋ kɛ jɛ kä Gambɛla. Duɔ̱ɔ̱p diɛn guic kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö kɛn ca moc kɛ la̱t mi di̱i̱t mi bi kɛn ɛ la̱t. La̱t diɛn ɣöö bikɛ na nööŋ rɛy mal kä tëë nɛy ti lo̱k kɛ mal. Ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn guic jɛ bi Kuoth kɛ luäk kɛ jɛ mɔ dee kɛn mal dee kɛ nööŋ Gambɛla. Just like mi di̱i̱t ɛmɛ naan tuɔɔk kä Gambɛla, dual ciɛŋä rɛy wec kä Gambɛla. Gua̱a̱th mi thilɛ ji̱ security mi gɔaa thi̱n. Gua̱a̱th mi mɔ dee raan dee ji̱ bi näk ni gua̱a̱th daan ti thi̱n ti kä muktäb ti̱ni. Alo ɛn maybe dɔ̱ŋ mi ti kä ram mi gaŋ kɛ ji̱ kiɛ security mi gɔaa dɔ̱ŋ yɛn dɔ̱ŋ dee ji̱ kulɛ kɛn. Ci dual ci di̱t in tämɛ rɛy wec kä Gambɛla. Dual jal kɛnɛ dual lät ni guäth ni kɔn wä na lät thi̱n kɛ ɣöö thil ram mi diɛɛr kɛ tëk naath. Ɛn ɛ Kuoth Nhial, bo̱o̱th nɛy da̱ŋ rɛw ti kɛ ɣöö dee mal dee rɛ ben kä Gambɛla. You know, dee ciaŋ jiäk kɛ kuan a marginalize dee a thuɔ̱k. Dee kumɛ pee dual dee kɛn lät thi̱n a gua̱a̱ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö dee nɛy ti kɔn tin go̱r kɛ ɣöö ti tuɔɔk nɛy ti kɔn go̱r kɛ kuäär, cikɛ nɛy ti kɔn ruac kɛ kui̱ mal kä. Mal gɔaa ɛlɔ̱ŋ nhɔk nɛy mal ci ɛn nhɔk mal ɛlɔ̱ŋ ci lan ruac kɛ kui̱ ri mɛn ciaŋ dee mal dee rɛ thi̱n kä Gambɛla, but Gambɛla ŋot ɛ te rɛy riŋ ti ŋuan. Ɛn ɛ Kuoth puɔth kɛ kɔ bi kɛn mal bi kɛn jat wan ɛn bia te mal, bye bye.